Yerekana ibyo nabyo ni uko iba ari intwaro y'abanyagihugu kandi igaheza ikabubahiriza. Ni intwaro ifatiye ku gutwara neza, haba mu by'ubutunzi no mu bya politike, icyo bita bonne gouvernance économique et politique mu gifaransa. Ni intwaro ishingiye ku kubahiriza agateka ka zina muntu, tutibagiye rero n'uko ubutegetsi bushikirirwa ku matora ata gatotsi, ata makemwa. Turavye rero ivyo biranga intwaro ya demokarasi aha mu Burundi wacu, novuga ko tukiri kure nk'ibirenge. Mbere murazi yuko mu minsi iheze nk'ibintu byo kwishyira no kwizana mu kumenya amakuru, hariho aho twari twateye intambwe za demokarasi yo gutunganya amatora, naho nyene hari aho twari ko turatera intambwe. Mugabo ubu byose bisubira inyuma, ugasanga amatora si amatora yisanzuye, si amatora abaye ku mugaragaro, bamwe barabuzwa gutora, amatora acibwa. Murumva niba ari intwaro ivuye mu banyagihugu koko? Cya kabiri, kwishyira no kwizana, nk'uko nabivuze, byarafuswe, amaradiyo arazima, ayandi araturirwa, agateka ka zina muntu kama kahonyanzwe, si ibintu by'agaseseshwa rumuri, n'ubu abantu bacapwa agasakisaki. Hanyuma iby'intwaro ibereye, haba mu bya politiki, haba mu by'ubutunzi, ibyo tubiheruka kera. Bisigura rero ko turavye neza intumbero ya demokarasi ngaha mu Burundi iracyari kure nk'ukwezi. Intumbero ya Leta Itabara yoba igiye gushirwako, kuko biboneka yuko ngo Leta Itabara, nk'uko yabisohoye mu itangazo ryayo ibimenyesha, iramenyesha yuko ije gutembagaza ubutegetsi, ngo kuko leta iriho yanse kugirana ibiganiro n'abatavuga rumwe nayo n'abanyapolitike bahunze, ahubwo ngo ikabandanya gusesa amaraso ya Ngivyo rero ivyo abashigikiye Red Tabara bavuga. Red Tabara ikorana n'abagwanyi igihugu, Red Tabara ikorana n'abantu kera badurumbanije igihugu, bakakijyagumba, bakagitembagaza, ariko babuze ikibahana. Red Tabara ikorana n'abantu nka ba Sibomana Tasi yahejeje kuvuga, yahenze Gwasa akagenda mu mugambwe wiwe CNL, Abarundi bakamureka akagenda akiyamamaza hamwe nawe ku mugaragaro. Ariko uwo Sibomana ariko arategura yuko yoja hamwe na Red Tabara ngo Uburundi babusubize mu ihumbi. Ivyo byose bakora, bategura intambara, babesha abanyagihugu, babesha amakungu, biyandikisha ama déclarations atacavuze ngo nibo bakunda igihugu, ngo nibo ngo bakunda ngo abanyagihugu, kandi ari bo bariko barabica, bateye n'intambara Uburundi. Umaze iminsi nyene wemanga ibitero biriko biraba mu Burundi, umenyesha ko wahisemwo intambara kuko leta y'u Burundi ngo ibandanya isesa ry'amaraso y'abanyagihugu, ikanka Abanyagihugu rero, ibi byabaye nabyo nimuturabire, bagende kuraba baje badutera bavuye mu Rwanda. Nubwo turafise ibigwanisho byababa 1000, twarabibitse n'abantu n'amafoto, turamagara abantu, muze murabe kano kamaramaza twarabikurikiranye. Hari amakamyo, hari inkoro twafashe nyinshi cyane, twari turarunda zari zinjiye, hari ingozi z'inzizi twafashe bafise ama grenades, bafise amakohari bere za mitrailleuses n'ibiki, zaba za Kabarore, za Cibitoke, twarabafashe turabereka. Iyo byose turabifise, sinzire mbarira twese. Rero twarahamagaye, tutavuze abatatu no mwese mu karere ka kiyaga ibinini sinzere, icyo gihe twarabafise, nimuze murabe mukora kamaramaza, bose barabibonye, barabibika ibihajya. Imbere yaho igihugu cy'u Rwanda cyatwagirije ko twebwe tubika inkozi z'ikibi, twarabwiye ati twebwe Vous avez mal aux articulations? Alors écoutez-moi, car des scientifiques ont découvert que les nouveaux Amateka y'uburundi kuri perezida, nta munsi n'umwe wundi bateje ingorane kugira ngo ngaha mu karere, y'Abatanzania tubana, y'Abakongo tubana, y'abo Rwanda, ntituri duteza ikibazo na kimwe ibihugu tubana kuva kera guca uno munsi. Ariko rero tuba tuvuga ati abadutera baturuka mu Rwanda, baraje abantu baza guhinyuza, baraza mu Burundi, basanga tino bintu u Rwanda rwagize Uburundi sibyo. Haba na rero ibi byabaye nabyo nimuturabire, bagende kuraba ko ibi tubabwira ari byo. Abanyarwanda baranse, u Rwanda rwaranse. Murafise amaso ngo mubone, murafise amatwi ngo mwumve, icerekwa nikibona. Le flambeau de la paix, le flambeau de la paix va triompher au Burundi. Abarondera intambara, abarondera intambara bazotsindwa burundu, barabesha, nibateshwe bate, Uburundi bugona buri maso. Nk'uko bicumva. Nyene icubahiro, kuri ico nyene ikibazo, kuki Uburundi buguma bwitwara ariko ntiburonke inyishu? Mwibaza ko vyaba biva kuki? Ibihe ni umutahe ukomeye cyane. Hari idakunda uno munsi, mbwa ejo bizokunda. Hari ibihe ni ikintu gikomeye cyane mu mateka y'ibihugu n'amakungu. Umwanya, ibihe ni ubutunzi bukomeye cyane. Ndaho akarorero, abakoroni binjiye gutera ibihugu byo muri Afurika no hirya no ku isi. Burya araciye mu Burundi, araciye imyaka 120. Binjiye mu 1886 ngaha mu Burundi. None uno munsi ujya mu wo kumenya ukuri no kunywanisha Abarundi, nivyo bariko barabikorerako. Haciye imyaka 120, mbere n'abateye Uburundi ico gihe ntibakiriho. Mugabo tuzobibaza neza abateye Uburundi, kuko aricyo tubabaza, si Uburundi bwonyene. Kuri bijyanye n'ubukoroni, muri muze mubaze muze mubaze no muri Tanzania bariko barabidogadoga, muze mubaze muri Benin bariko barabidogadoga, mubaze muri Namibia bariko barabidogadoga, muri Kenya baritwariye abateye ico gihe c'ubukoroni kugeza n'aho bashumbusha. Urubanza ntirubungwa. Urubanza ntirubungwa. Nyene icubahiro nyakwigendera Petero Nkurunziza yararivuze: abo bose batera Uburundi no munsi, ejo bazobibazwa. Uburundi buri mu minsi mikuru ya le flambeau de la paix, nabo bakarota intambara. Umunsi bashikamye imbere y'intahe, baze babyemange, RED Tabara ibyemange ibyo iriko irakora hanze, yerekana yuko médias zo hanze yazigaruriye, babesha hose yuko intambara yashushe. Nibakubitwa hasi, bagakubitwa intahe mu gahanga, baze babyemere, baze babyemange. I Burundi ni iminsi mikuru gusa, si intambara. Right? Hano ni ikintu gihambaye cyane. Hari urubanza rwarinjiye ku muri uno munsi, ntibikunda. Muga Abanyarwanda bicare babizi neza yuko haca imyaka 100, haca imyaka 200, Abarundi bazokwicuza rurya rubanza. Iyi nyubako kuva ko waza ukayishyira hasi, oya, bakwica mbere y'uko ugera mu rugo. Turabyumvise, turabyumva, turabyumva. Ubundi nimukwize amahoro hose, abo babatera ubwoba mubirinde. Mwebwe nyine mwicungere, mucungere umutekano wanyu, murondere ayo mahoro nyene. Flambeau de la paix ikwire hose. Abo barota gutera Uburundi bateshwe bate? Nta n'umwe azoshobora Uburundi. Abarundi bari hamwe, Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa bakoraniye hamwe bubatse igihugu, ninde azobatsinda? Ko ngaho bakoraniye hose n'uwo munsi mukuru ari ubwoko bwose bari mu munezero ntangere kuri uyo munsi mukuru wa la flambeau de la paix. Twumviriza ababeshi iyo bari, ibyo bariko barahenda abandi bantu. Murabizi yuko cobra ni igikoko ki Tubyumvirize. Isoni, njye ntabwo bintera isoni. Oh, ndakumerera nabi rwose, ntabwo Ndakumerera nabi rwose. Murumva iragi ry'ibihugu duturanye n'Uburundi ngo ndakumerera nabi rwose. None bagenzi Barundi, Barundi kazi, inshuti z'Uburundi, nimurondere amahoro, mwihoze abo batera ubwoba. Abo batera ubwoba Imana irababona. Namwe mukundane gusa. Uwuje kubagwanya mumugwanye nyine mwivuye inyuma. Nta ntambwe n'imwe azobaterana, nta kintu na kimwe bazoshikako. Abagomba gusambura igihugu mwiyubakiye mwebwe mu mahoro, Abarundi, mwebwe nyene ni mwebwe muzokora ibikora inka mushize hamwe. Byose birashoboka, byose birashoboka, byose birashoboka. Abakunda ibihugu byabo bari inyuma y'abanyenicubahiro barongoye ibyo bihugu, ariko uwusombora intambara mu gihugu kibanyi izoherera mu rugo iwe, bitebe bitebuke, kuko intahe y'ukuri ni imwe. Intahe y'ukuri nigwanira uwufise ukuri. Ntawe ugomba gutera akadurumbanyo mu muryango, mu bantu bikundanira, bimugirira akamaro? Ntibimugirira akamaro na gatoya. Abarundi mutekane, mufise urukundo n'amahoro, mu rugendere urwo rukundo mwamanye. Kanatsinda mwamye mukundana kuva kera, mushize hamwe, ntimuri abana b'abazanano, muri abenegihugu abavuka rimwe. Uwuje atera ava hanze, mbe azokwihisha hehe? Nta na hamwe azokwihisha, muzomubona. Murabe ivy'akarangamuntu, mubikomeze, muti zana akarangamuntu uwo mubonye wese, murabe ko ari Umurundi. Hanyuma musanze atari Umurundi naho yashitse ngaho, mumubaze icamuzanye. Nuko bimeze ku misozi yose. Mubonye abantu akagwi atari abasirikare banyu, mushigikire, mugende kuba barongoye, muti bajya abantu none murabazi, turabikeka. Hanyuma rero intwaramiheto zanyu zizobagota. Mbe bazoshika hehe? Uburundi ni igihugu c'Abarundi bonyene, si igihugu kizoza guhabuzwa n'abavuye hanze. Nta uvuye hanze azoza guhabuza igihugu c'Uburundi. Vyabananiye kuva kera, n'ubu bakiriko, ntabyo bazoshika ku Barundi, Barundi kazi, Bahutu, Batutsi, Batwa. Iyi ntambara ni iya bene igihugu. Mwaramaze kwitorera ababarongoye. Abo baza kubahenda ngo bazozana, ntibazozana nta na kimwe bafise hanze atari kuza kubica gusa, kuzana amarira, kuzana induru. Mubashengeze, mubatera ivyatsi. Ayo maradiyo haza nayo aguma avuga ngo mbe bafashe hehe? Nabo bafashe barahiriwe, nibaze nibatahe rero aho bafashe, baze kuhicara murabe. Mugumane umutima, mureke kumviriza amakuru nyabahururu. Mwebwe nyine mukurikirane amakuru muhabwa n'abarongozi banyu mukundi Burundi. Murakoze. Nayo ivyaduka bibahenda ngo intambara izoza kubabohora, izoza kubabohora iki? Hari ubukoroni murimwe. Nimwitoreye mwebwe nyine abarongozi. Hari uwababwiye ngo tora uyu canke ngo reka gutora uyu? Abatsinzwe nabo ntibemere gutwagwa, batemeye gutwagwa naho bagiye gutoba bahanwe. Nibyo tubona, nibyo twobabwira uyu munsi. Murakoze.